Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun wa ibnu Maliki Ahmadu Rabbil khairu maliki. Sholiyan ala Nabi Mustafa wa alihi mustaqbilina syarafa. Wa asta'inu wa fi afiyya muqasidun nawi biha mahwiyatu. Qadar wal asru bi abdi mudasi wa tafsutul badal bi abdi mudasi. Maka tadi kita memberi sulti baikkan afiyatam nimati. Wa wasakin aizun tadi ila mustajibun sanaya kamila. Allah yahdi ibadi wa firah walau fitur akhirah al-kalam wa man yata'alafu minhu kalamuna labnu fi tukastakin masuna fil summa hafuni karim wa hiduhu kalimatun wa qawla amat kalimatun biha kalam qur'an bil zariwatan iman ta'ala wa musnadil istighfar asfal Bita fa'alta wa atas wa yafali wa nakbil nafilun menjali siwahuma hungkahan wa fi walam filum mundari imyali lampai yasam matil afali bitas masim pinun fil amri in amruhim wal amru ilam yakulinu mimma khalfihi wasmunahu sawqa hayya al murabbal mabni wal ismu minhum murabbana wa mudili syabai min al huruf mudni tasyabahil wa ismi wal ma'na fi matafihuna akannya batilan fili bila ta'asuri maka ikhtiqarin usilah murabbal asma'i maka salimah min sabun hafin ka'adi wa sumah wa filu amrin wa mudinyin kuliya wa rokumu dori'an in arya minuni taqitin mubashirin wa minuni nasin ngayaruna manfutin Fakul harfun kena wala sifil mabni ansakana Amin hudufat madu kasin wadam ka'inam si aswa sakin kam Parafa manas bacalan Rabbana isbina fi'luna hulan haba wal ismu qad khusisu fil jari kama qad khusisu fil fi ayyan sazima farfa bidamin wasiban fatun wajur kasar kategori atau yasur wajisi mitaskina wa mutigilan abuna hauja akhabana Warfa biwa minan siban nabi ahli wajur biya imam min alas masif Indakatu insubana abana wa famu haithu aku minubana akun kamun kadal kawahan wa naksufi adal akhiri asyari wa fiyakin wa taliya yang duru wa kusura minaksin asyaru Asyadu zahir bi anna liya kajaf habi katatila Bi alifil fa'in musanna kila ida bimudari mudakun musila Rita kata kasnain wasnatain kapunain wa punatain yazriani wa takhlufu ya fi jami'i al-alif jaran wa nasban ba'da fathin qatuli farfa biwa inwa biya jurasi wisal macam min amin dan ambun ibi Asyibi zaini wa bi sunna wa babu il-kawal al-una Ulu alamuna illiyuna wa raduna sadawasinuna Ababu wa mislahin katarid al-bawa inda kauminya tarid wa nuna majmu'in wa mabil tahaqqaq wa qala mabikas fihi nato wa nunu masuni awal maki biba istakas amalu katabi kama bi ta'alifin qujima sirufil jarafin asina Kadawlatu ladis mengkojoin keajatin fi madan kubil Ajrafil fathati malam syarif Ajrafil fathati malam syarif malam tafa'aya kepada ar-radif waj'alillah ya falani ma'rufan wa tatbina wa tas'alina wa atwali jasmana bisi makalam takuni litari maklama as-sami mutala min al-asma'i makal mustafa wa rundaki makarima Fa'awalul irabu fi kudira jami'uhum waladikat kusira Wasaniman kusun manas budar wa rafiyuni wa kada adam jar wa ayuhilin akhiru minhu alif awwa'un awiya'un famutalan urif fa alifan fi gar jasmi wa atina sama kayat yarmi Warafa fihi majjan sama salah sana tadi qawm lazima Anya kirat wal ma'rifatun nakiratun kabil al-mu'asira awakun gari amak ketikira Agaru ma'rifatun kawbati wa inda wabni wa gulami waladi famaliti goibatin au kuduri ka anta wa wasami bitumiri wa duti saliminu malai tatawa layal ilah tiaran abada kalau iwal kafi muni bina akramah wal iwalan salima malak Aku mintarin lahu binanya jibulatu majura kalah dimanusib Lirafi wa nasfi wa jarina salah ka'arif bina fa'inna nanilamina wa alifun wal wawu wa nunu lima goba wa wirihi ka koma wa wa'la min dami rabi ma satiru kabala wa binata binas syuru wa bertifa yang silana wa anta wal furul atas tabihu Wa tunti soban fin finzalin ju ila iya ya tafrikul asan muskila Abtiyarun la yajul mufasil data ataya ajal muftasil wa sila asamihi wa ma asbahu fi kuntuhul kada kahilan wa disyara targa salatara in bisyara apa dimana khasabiti sali wa qadiman nasyitami bisali Fafiti hadir badin jabasra qadibihu fi wirdu wasra Wa qoblaya nafsi ma'al fil lituzim nunu wa ikoyatin wa laisikot mudim walitani fasya walaitani adaru wa ma'la ala akis wa kun mukhayyara Tilbaki wa tirar rafafa mine wa anibat ban kasalafa fi laduni kalau fi qadmu hafa aidan qad yafi Al-alamu ismu yu'aini musamma qallatu alamu kajafarin wa hirnika Qaran wa talan wa hiki wasat komen wa latan wa siki wasman atawa kunyatan wala qabla wa akhirun da insi wa usuqiba banyak nomor rodene fa di hatman wa ila bila diradif wa min man kun fatlin wa asara udin kasu'ada wa udat Jumlatun nama bi mazduki bada'in bi wadi wa hitam au riba Asafid al-babidul idofa kabdisam siwa bi kuhafa wa wadu'u li badil ajnasil alam ka alamin asfasil abdan wa wa'am minda kamu iryatin akrabi wa kada syaratin salafiamislu baratul mabarakada qadiran mal fajaro Ismul isyara bidani mufradi mudakkirin asim bidi wadi ta'alam setasir Wadani talinin musamma murtafi wa fisi wa udani ta'init kurtuti wa fi ula asli jam'in mutlaq wal madu awla wala talbuti Tilkal pihak pantun alamin amah walamin kadam daun tani'ah wa bihina awna silitan dimingakani wabil kapasila Fil budi abdi samafu awahna abdina likuntika wahinna Al-mausul asmalati unsalati wa ya'ita masuniyat ratus biti fil matalihi awlihi alama wa nunu industad fala malama minuni takid
Akan nulungi dan batai ini sedih dan atawi dan bidaka kusida. Jamu lagi ulaladina mutlaqa wa ba'du bil aghrafana taqa. Jumlatun asibat ilati wala ilati kacumi wala ikaladin nazran maqa'a waman wawan tusawi madukir wa hakata tu inta tayyin suhir Wa kalati aidan ladaihim datu wa mudi alati atadawatu. Amishru ma pada masih wa mi amana dalam tergobir kalami. Wa kullu halizam ba'da sila ala dami lakin istamila. jumlatun asib wala diwasir bihi kama itu tadi bi kufir Sebatan sadaqatun salatu wal qanatu murban akalikal. Ayun kama uribat malam duduk fasatur wasli adomirin hadap. Babadum araba mutlaqan nabi dalah ayam dari anya tapi. Ini satapas wa ilam satapala zunazirun awaban kazal. masalah hal bagi wasin wa hadu idam wa tidak menjadi Faidin tasilin tasabil filin awasfin kama natwiyahab. Adakah hakim fi wasfin ufiduka anta qadin ba'da amri min qadu. Adalah di jurabi mal masyur jar kamu robila di maratu wa wafer. Al marabi adat tarif ahlak tarifin awil lan mukakatan amatun arakatal finamat. maka tuzadu lazim galati wal anu wala dinasma wala Walidiran kamadatni abari kata watik tanasya kasusari. Wa ba'dul a'lami alaihi dahula lidam fi makut kana anhu nukila. Al fadli wala rishiwan mani fadi guru jawa kusiani. Kakak dia sirah amagul wala bamu dafan amas hari kalau wabah. Fahad soal di Indonesia dia ajib afi berbang ajib Al-ibtida. berbang petan hadif Alif tidak mutataun jatun adun khafal ingkul tazatun antirun manik Wa tadar. awalun mutataun wasani fa'ilun agna fi asarin dan. Wabi swakasi bami nabi apa jajuna ka ijun nulu rosat. Wasanimu tada wadal impis wali proditif kan istakar. Rafal muntadaun bil ibtida kada roh bari bil muntada Wa khabar jusum mentum faidah kaulau barwalayati saidah. Wa mufradan ya'ti wa yatin sumlah hawiyatan makna ladhi sifat Wa la. inna kun ya umanin kaba biakan kelawas Wal biakapa. muqalli yamidu farigun istaku fa'adul meristakin. abrizan humma kama hi ta'ala malaysa manahu lahu ma Wa salah akbar bidarfin abi harwizar nawi nama naka inin awstakor. Wa la yakuni fi jaman khobaro an susatin wa ihi fitfa agiro. Wala ya juri ditabi nakira malam tufit ka inda jadi namira. Wal fatami ma'sulana wa rajulun kirami indana. Rabbadan fi khairu amal bi yazid wal qasmal qal Wal aslu fil akhbaru anta kharwa jawa sutati madra adurara. Kamna usina yastawil susani urfan wa nukron adimi bayani. Kada ida mal bilukan alo baro abi sita simalu minasiro. Au kana masana lizi lam dara awla zikama lam jida. akan aju sama Au kana masana lizi lam dara awla zin saling lam jida. ana ini dirham wal matartu mutazim fi taqata khabar Kada ida ada alai maruma fi anu tunai baru. Kada ida yastawjibu tadbiru ka'ina man alim dauna siro. Wa kabar masyarakat ma bada kamalana ila tibawa mada. Asuma yala majazu kama taqul zin badaman indaguma. wa fi jawabi kaifa zaidu qul tani fa zaidu mistuni an udrif Abatalau la qaliban hadmu khabar hatmu fi nasiyamin tastakor. Berbeda wa min ayyanat mafhuma ma' kamisli kullu soni'in Wa wa qabla masalah. halin la yakun ala baro anil ladhi baru qad miro. Adar biyala dua sen tamina kaman pembelika. qabla akhbar bisanya au fi akhir an hadin kan syaratan suara Kana wa hatu kana tarfa'u kana mutatazuan khabar tan sibuka kana sayyidan umar. Karena dola kata hadika asbaka am sawa soro laisa zalakarika. Fatya wa faka wa dilar ka li sibinawirin aw li nasun jba'a. Kami sulukana dama masuk kelima katiban dan si benderama. agarama yali wa ghurf la tabni wan sima bi fasidi agarama di misul kalim qat alima in kana agarama di mistumila Api jami ya tawassudu khabar asusakul sabau utama khador. Kada kasapu kabari manafiyah fasiliya matul watala talia. Wa man ucapkin obarila sastufi wa duta mami mabira minyak tafi. Wa masih wa nisuna sifati ala sazala daima kofi. kami yali alima ma'mulun habar ida dafa atau harfa jar Wa rasanis wa inwi maka muhim mastaban anustama. Wa qatul syaiduka nafi kasun kama kana asoka ilma man taqaddama. Wa yatibu wa nama yukumna wa yakuna ma barbabaca ina al kasiran dastar. Abadan tawidul ma'an bikam si amal anta baraka farid. amin mudarin kana menjadi tutafun wa hatman tuzim Asun fima wala wa tawani musabihati bilaisa ikmala laisa umilat matuna ima apa kona fina tartin sukin. Wa sablokar fijarin audur fil kamati anta makniyan ajazal ulama. Para pamatuin bilakin api pelmin batiman subin bimal yang soal. Abadamal sajarah walau dalawan afi kana qadijar. kina kirati umrat kala sala wa qatalil atau inda amala Amal la tafisi wahin amal hatu tirafi wasala sukal. Afalul mukarrabaka kana kada wa asalakin nadar biru muduri'in li hadaini khobar. Wa kanu bidunal badasan nasura kadal amru bi ikisa. Wa kasa lo kanjila khabaran sembilan fasila. wa zaman halaqo masyu zaman halaqo amsa harwa bita usyakan dika nazura Usul kata fil asai karba wa tarba amadi suru ajabah. Kaan saat saikum jadi wa taufiqa bacaan tua Wa khotwa. samalum dari ane wasaka wa kadala baru wajatu musika. Badan sawla kaki ekadiari inam biakalan miskin bukit. wa cerita asa afiat mudara ida semua qabla qad kira Al fathah wal kasra sini minawi asan tuan tifan pasti jukin.
Inna wa akhwatuha li inna anna laita lakina la alka anna aksu malikana min Ka ina jatun alimun bi ani kubun walakin ana judini. Waraida trib ila filadi kala tafiha au nafaru babi. Hamzainah talisati masari masata au data kasiri. Aksir fil bitawa bi sila wa haitu inaliya min mukmilah. au kufiyat bil qawli au khalat mahan halin kazurtu wa ini tu Wa kasaru imbati filin liu qabila min kalamana wala dutuko. Waraida fujati musamila lang abadu bi wajhin numi. Mada bi fajar jawa dari ya dari jemaah min ajin ka acitu ayat. Wabada datil kasri tasakul khabar lamu tidak enam ini lawazar. au bada wa min ayyan nasfu mama kami selibu sunan in wa masolat Wa qabla halin ya akun labaru an ladhi baru patut miro. Kata sabar tamam al khabar wal faslawas man hala qabla al qadar. Asma di musim kata yang kena farma di muslimila. Abija wa bika fasatun dan fasatun sunni anul yurif. Ama awas ma bidal huruf mutima awas ma bidal huruf mutili malaka jepakul amalu. Baca suka rafuan alaman subina batan satak milah. wa ulikat bi inna lakina wa an min dunillahi ta'ala ala wakan Wa khufifatin afaqala amalu wa tarjumala mutitamatu malu. Arba masuni an ida manatikun aradahu matamida. Afilu ilam yakun nasion falatu fi ghaliban bi indi Wa musala. antu khafa nafas mustaquna khabar jan bulatan badian. wa yakun filan wa lam yakun du'a wa lam yakun tasrifu min kan Fal asana fasulu bikat anahin autan fi syai'in ala wa qalin dukir law. Wa khafifat kana aidan min subah sabitan admurwi. La alati linasin jinsi amala inna sanda fi nakira mufratan ja'atka mukarrara. Masih bi mutafan amdara abada khabarat rafi'ah. wa rabbikum mufradat fatihan kala haula wala quwwata wa sani ta'ala Marfu anama suban au murakaba wa in rafata awarana tansiba. Wa mufradun kalimat min ratawin sudan awir kata dili. Akhira ma yali wa akhira fadila tatiman jibna bi rafasi. Walat film tatakarah kumalau bimal na'din falitama. Walat film tatakarah kumalau bimal na'din falitama. wa atilama amzat istifhami mutastahiqu dunal Wa istifhami sya'abi dari babi iskatul labarin dal muradu masuk tidar. Zanna wa khawatu wa insi bifil qalbijiz ibn anira halalin tu wajada. Dan hasid wa zan duma hajadar wa ja'ala man taqab. Ta'al malatika syai'ra itun bihan sibnatan khabara. wa husa bi ta'liqi wal ilqu imamin qabli wal amru haqqatul jima Pada ta'alam wali karimati min sya'a masal kalamana wajukin. Wa jawzil ilmu ala fil itu dalam damir sana lama tidu. Fi muhimmin wa aman taqaddama wa tazmi ifrati wa Wa tadkirima. inna lalam tidak en aku sam kata wal istifham dalul hatam. bi ilmi irfanin wa dunin tuhan malat taqiyatun li wahidin multazam Wali aryan mimali aminat riba ma falainin qabdin nama. Wal tujisuna bila dalil sukata ma falina ma fulin. Faqad adun ja'ata qul imani musafaman bihi wa la yanfasili. Figur darfan apa tarfan awa amal wa in badi fasal taik tamal. wa ujri al qulu qadunin mutlaqan inda sulaimin ahwu fil damis mikro Alam wa aro ila sarasatin ra'a alima ada ida syara alama. Wa malima fulalin dengan kalisan wasalis adana fikih. Wa anta atayri wahidin bila hamzin fal islami bi tawassula. Wasani min makasan san kasa wa wabi fi kulli hukum dutisa. wa ka arsa fi kinabba akhbaru hadasa amba akadaka khabaru Alfa'il lati kamar kanata yaitu muniran wajuni malfata. Abada film failun fasar wa ila qadamir sadar. Hajrati bil aida masna lisnani au jengga fasa suhada. Waqad qala sa'ida wa sa'id wal fi'lu li dhahri ba'dum sunadu. wa yarfa'ul fa'ila fi'lun utmiro kamisli zaitun fi jawabi man Wa tawtani sendal madi ida kana lewin sakaba cindun Wa aja. inna man tazamu fil mudari mutasilin wa fi la tajri. Aku yupiu fasul karkata ikinah ya taqdiyu bingku wa fifi. Wa khat ma fasun bila fudila kama sakal al fatatu ibn ala. wal hadfu qad yati bila faslin wa ma'dumiritin majazi fi syi'rin Wa wa ta'u macam salimi mimi mendakarin kata imai Wa dalabin. la fufina ma fatatu sanali an faslati si fi wajin. Wa asul fi fa'ila ayat asila asul fi mafili ayin fasila. Wa qad tu'bi khilafil asi wa qad tajma ful qabla fi'li. wa akhir maf'ula in labsun putir au utmiro al fa'ili ghairu Wa ma munfasil bila bina manasar air roka jasbudu in kau sundar. Wa sya'na wa faraba sadana zanang sadar. Lain dalam antu fi film barabiyanis naipani filian wa mafulin biyan fa'ili fi malau kanila khairun naili. Wa wal fil mono mutasib bi aksir sirri mutika usil. jalu min mundurin min fatiha kayata fil makuli fi yuntaha Wa saniyata liyatul mutawa akala wali salu bila munaja'ah. Asali tala di bihan julasi kala wa jalan kasuli. Aksilang wa sulasi wilayah wa tu mencakap wa fatumil. Dan bisa kan hafal sunyun tanah pamalipa akadru al nafihat. wa malifa fa'al mal ainu dari fitarawang qad wasibin Wa yanjali qabilu min dafin aw masdari au harbi jarin bina batin hari. Wala yanu pada hadis fil lagi mafulin bihi wa qadarib. Tapi tifangkan kaya nubusan min ba'asin mati hasilumin. Fi wa bidunna wa arman istaqwala armanan ida kasudahar. wa masih wana iki lima uli fa bi rafi'in nasbuhu haqqaqa Jika lo amili anil ma'mur in mudmarin sabikilan sagib in mudmarus min sabikilan filan sagal anu binas bi'al abdi ail mahal. As-sabiqan silbu bi fil rasman wa fi kalimah qad zira. Wa nasbuhat ma'in tala sabikum ma yahtasu fil fi'li wa in mahisuma. Wa intala sabik ma bil bidayah tasafar faraf al tazim abada. ya idal fil lam yarid ma qablu ma'mulan
5 batu Wa wujud. khairan nas bin qabla fil indi talaba bada ma ila filan galab. أبا العاطف بلا فضل مولى في ساكن أولا فإن لم تفصل بربي أن اسم بفم وهيرا Warafu fi ghairi maraja fama fi hafal mada malam ibah. Fasul mas'ulun bi fardi jari wa fi idofatin kawasil Wa sawidal babi waswanda amal bil filam yakumanu nasol. أول قطنا سلطة بتابع قولة بناصر اسمك التجات والفيديو علامة في لما تنتصر غير مستر فيه نوصف Ansibi ma fulau ilam yan an fa'irna tatabatu kutub. wala jumun birul mu'ada wa khutil nujumu afali Kada sajaya pala lawal mudai asaja wa tadran debatan atana sa. أو أرادنا طال معدل وإن كما دفع امتد فاتي لازما بحرف جر وإن نسبة نسب للمجري Karena fi anna yataridu amma an labsika ajibtu ayadu. wal aslu sabku fa'ilin ma'nan kaman min alfisun manjuru min asal yaman Wa yal asrin mujibin arwatar kodakal asli haban kajuro. وقالت أجل سلمي كافر سكا جواب ناوسر أيضاف الناس بوقت وإن كان غير مدين مستقلا Atanasu fil amal il amilan iqtadiya fi ismil amal qablu walau la khiduma minha amal. wasani aula inda ahli basra wa ikhtaru aksan biru inda asra Fa aminum mala bidemiri mata naja wa taimatu jima. Kaisan ini usan ka wakad bagawa tadi abdaka wala tajima awan katmi labi mutarin gorofin wila Wal khatfa'un zamiyakun ghairu khabar wa akhiran wa yakun wal khabar. wa adirinya kundamirun khabara li ghairi ma yutabikul Nawadun muhasira wa yadunani akhajatan wa amrana wa ini firaho. al-maqulu mutlaq al-maqdurun sila zaman min kulik amni min amin bimsina wa fina wa azmi wa hasabakum ma asmi hindu hib Tauqidan aw na'anu bina atasiru tar kasir tu saratan syarati rasyad. wa qad anufu anu ma'ali dal kacidatul siti wa frohil Wa jadal malitaqitin fa wa tabata wasani was banggoru ma afrida. fasu amilin al-nida wa fasu amilin al-nida nasi wa biswali lalin tasa fasu hatsu madin badal min fi'likan lakilakan dula Wa malimat litasilin wa malima fulun litasil wa malitasilin ka imaman amil widafu haitu anna. kada mukarrar madu kasrin warad na ifa fi'lin lismi ailin istana Kaminum ayatuna ma kita lin nafsi au ghairi fal mutada. Na'ulahu alai al-qanut bawasani kabni antahakun sirfa kada katu tasbih ba'da jumlah kali buka ada ta'utlah Al mafulullah yusufu mafulana wa masdaruin apana ta'lilan ka satron wadin. wa wa bima ya'malu fi mutakhid waqtan wa fa'ilan wa insabtan bukit Fajrul bil harfi wa laysa amdani ma asyaratin kali yudin dapani. Waqala ana sahabat jadi wala sukai masuk di alkan syadu la kudu jumlah li jai wala tawarzu atai Al mafulu fi wa musamman turfan aturfuna tun aw makan untuk minafi fitran kahunam susasmina. fansibu bil waqi fi mudarakan wa ila fanbihi muqaddaro Wa kul watin qablinda ka ma yakbal makanu ila mubama. Ma'udiyat wal maqadiri masih gawin abil kamar man roma Masyadu kau nida makisan ya qadar fani ma fi asih Wa mu'ustam ma yura turfan wa ghairi turfin fatakatu tasarrufi fi urfi. jadi tasarrufi ladi lazim durfiyatan aw sifa minal kalim Makanya nubuan makin mas dari wadah kafidir via maniak suruh. Al-maqulu ma sabat alil wa ma'fulan ma fi insira wa tariqa musliha Ima minal filikasi sabat dan nasbula bil wawi fil qawlil ahab Apa mesti fami akafana sabil fili kaunil bumaril baitul arab. wal asfu iyum bil biladufin ahad wa nasbu mutarun ladadufin Mana suwilam ya culatu yajib awita kitit mara amirin dusib. Al-istisna masanatil lamadami yadana fi nakana fi tuhibu Idda umat tasal wasil bangkata ma'an tamami fi ibdal waqa Wa agar nasbi sabikin finafi kata ati walakin nasbahu tan warad. wa yufaruk sabikun illa lima batu yakun kamala wila Wal gila jatata kitin kala tamrur bi lal fata ila lala. Wa in tuqarrar tawi wa mata bilayhin tasrabil amalida Fi wahidi mimman bi ilas tudni wa laysa anas siwa humuni Wa tuna tafriq ma ataqatu min asfal jami kubi al tazimi. wa kum kita kirin wajib diwakiti minha kamala ukana tunasi Kalam yaku ila murun ila ali wal ma fil qasyu mal awali. Istasnima jiran bi ghairi mubari mali sanabi ila nasiba Alisiwan suan sawan salah ala rasul min ghairi marafa Wastasina siban bila sawa khala bi'atu wa bi'akun batala. Wastasina siban bila sawa khala bi'atu wa bi'akun batala. Wastasina siban bila sawa khala bi'atu wa bi'akun batala. Wajur bisa dikoi. wajur bisa bika yakun inturid wafat tamban sukon sirorun kot yarid Kasu jarapa marfani kauma mayana saban filani. Wa kahola syawrata sabu ma'akila syawasa kaban cuma Al-halu wa tinu mufi hafika adun baju Wa kanu muntakal mustaqo ya beli kulakin aisa mustahaqo. wa yusuru kumudu fi sirin wa fi mubtita awulin bila takalum Kabi mudan bikata ya tuan biya do karya tuan satana kasat. Wal halu inuri fala duna kita ngira manangka wah jagat sahid Amastar munakarang hal ya kau bikasun kapada tanzaidun Wal tala halu ini subi fil sirfa asibatan asbahatin surafa. Baca izin takini kan musri ada rofilun wa mukhlisan zaitun da'a Wa amiru dumina ma'na fililahu wa ma'arana ya'mala. Wala tuju salam minal mila ida tumida kamala Akan najus amala udifa amasujusi fala tahifa Wal halu qad ya'juda ta'tudilum protein fa'lam fa'ugarum protein. wa amilul haliki ya kotu bidafina hula tak tafil ardi Wa musri indu akid jumlatan ahud maru amila wa la dua ya akharu. Katil kalai tawa ka'anna wala dahan sayyidan stakin fi hadar Wanahu zaidun mufradan anfa'u min amri ma'ana mustajab yastahin Wanahu zaidun mufradan anfa'u min amri ma'ana mustajab yastahin
nahu zaitun mufratan yanfa'u min amrin wa anna mutajab yastahin. Wal halu qad yajud wal halu ibn subi fi sirfa asfal wa halu qad yajud ta'atu din faratun fa alam ghurram mufradi Wa amilul halifiya qatu kita fi nahwi la ta'saf fil ardi mufsida. Wa in taqid jumlatan wa mudari amila waladu ya kharu. Amau dia hal taji jumlah kaja azin wa nawrilah. Amau dia hal taji jumlah kaja azin wa nawrilah. Ada tu balik mudari yang sabat awad damir wa min al khalat. wa tatuan ba tawahan dalam dari jalan musnada Wajmulatul khalisi wa ma'ku fi mafi wa min au fi lumbarin au fi wal halaqo jada fa fi amila baduma ida bitikru hudil at-tamyiz ismun bi ma'na min ubidin wa sabu tamyiz kabar syaraf kasibna dua qafaini buru wa mayna wa ana sabil salam tamra al pada dua sifat surda atau hakam takhitan bida wa nasbu bada maudi fa wajha in kana mislamil ul ardi wa alaman siban bi afalam fadilna kana alaman wa jida qul ma qadar ajiba ma zakri bi kenapa jadi min sedap berada wa fa ini manan gatitna wa amru tamisi qatim dal qal filu tasrif nasun supiko huruful jari haka huruful jari wa yamin ilah hatta khulaqa sa'ata fi an ala menundur balam kayuan mata wal kahwal wa ala wa mata bisa virus sunuzun wa tawakal wa tabata khusus bimutan dua waktu nabi ramuna karam wa ta'ala wa rub kama marau nawi rabawa tanas kata wa nahwa ata fa'id wa bayin wa qati fil amri nabi min wa qata fil azmina wajita bina yana wajib baca nakratan kamali bagin mafar lil itihad tawalum na wa ba'ni fi badala wala mudan min kiwasi wa fitatiatun adun wa ta'liqu fi wasita wa darfiyat asbi fa wa fi qatibayinan sababa ibastain wa ati wa amwit al-sigi wa mithla ma wa min wa an fi ala istilah wa mana fi an bi anta jawjan alaman qatfatan maka tadi mau dia abadin ala kama ala mau dia kajuila sabi bika fi atalu qadina wa zaidan bi tawqiti wa ratus melas kata min wa alamin ajida alaihi ma min dakhala atus melas kata an wa alamin ajida alaihi ma min dakhala wa mutus man kaitu rafa'a au yal fi kacitu mutaa kan yucara fi mudin fa kami numa fil durmana bistabin abada min wa an bazin fala ma an amani qadulima wazida badar wal wa qatalihi wa anjuran kaf wa khatifat ruba wa jarba takal fa wa ta'ala sa'at al amal fa qad yucharu fi siwaru balada hatfin wa ba'du yuramut tariqa idafah menantali ila rabaatan ina mimatu dil katurisina wasanya jiru ron min sulama ila dakawal ma khudha lima siwadani kawasus ala utiya fil kacitu mutaa wa in sabi dafu ya fa alwasan fa antan kiri la yuzalu karu cinan adimil amali murawa'il qalbi qalil wa jadi dapat semala dia katil kamatu tunawa nawiya awas salat dalam mudaf kan yang sana kesini kal jadi syar apabila dilaudi fusani kai zaidun dari berasil jani wa kana fi wasfika kan ya ka musana anca musabi lau taba wa rubbama asbasanin awala tanisanin kana li hatfin muwala wala yudawu sulima fi ta'at manan wa awil mimman dawarat abadalas ma idafa badan abadu ta akad tilab sama qada abadu ma yudafu hasun dan ila usun dahirun waswaqa kawadala bawa tawala sata wasata yilau yatali lapai wa aljamu idofatan ila jumal haitu wa itwa in yunawan yutamar ibratu ida makait manan kait ati jawjan nawina janubit abadna wari makait kadiri wa tarbina ma tawafin dunia qabla fili murabi'um tada'ari wa bana falim fanada wal zamida tafatan ila jumalika fali ahum idatila wal zamida tafatan ila jumalika fali ahum idatila wal zamu idafatan ila jumal fali ahum idatila mufimis naini mu'arrafin bila tafarruqin fi faqil tawakila wala tudibnu muradin ma'arafi ayan wa inkar da fa adifi au tanwil ajza makhsusan bil ma'rifah mahsulatan ayan wa bil sifah indakum sandan aw istifham famun kami bil kalama wal zamu idafatan bin baca wa nasbut wa tan bibaan nadar wa ma fi qalilun wa nukil fatun wa kasrun li wa binan garena atinna mala udifanayan mautima abu rabu bil hasb awal ladina al-ta'ajjud ali rabbuna sunna man qura qabla min ba'di qad fasara amair Arabun nasmin daman kira kapla mamada bibadi kadukira Arabun nasmin daman kira kapla mamami bama yalum dafayatin khulafa'an fi rabi dama khutifa wa rubbama jaruladi abqau kama qad kana qabla hatfin wa lakin bisa dan aku nama utimu masirane mari kau tutir fayudah fasani fayat kala awal kamali dabiyat asilu bisa ta'atwa idafatil mamizil ladilahu atau adaftu awala fasla mudafin si fi'lin manasab maf'ulan aw darfan asis walam ya'ab fasmi yaminin wa tiraron wujida fi ajnabiyin aw binatin inda wilayah mutakalim akhir mau dibali asyri dalam yakum mutalan karamina qata aw yabu kabdin wa zaidin jami al badu fatwa tadi atau dum lafi wal wa inna qabla wa min dum fasiru malafan salma fi maksuran uday min kilam bayar hasan ikmalus
I'malul masdari bi fi'il masdar alhik fil amal mutawalli syaratan in kana fil ma'ana ma ya'ul mala wa laysa masdarin amal. Abada jari ladhi rukula kamil binas bina birafin amala. Wajura maut bawa wajura wa min rafi ta'ifal hawa sa. Imal ismi fa'ili ka fi'il ismi fa'ili fil amali in kana amru bi manzili. wa wal yastifaman ukat panida au nahyan au sifatan au musnada. Wa kaya nata matu bin rifaya saiku amalal diusif. Wa inna kun silatu akal bil mudi wa bir ma'al qutudi. Falun fa'lu bikasbin fa'ili badilu. Wastahiqu malau min amali wa fa'in qala fa'ili. Wastahiqu malau min amali wa fa'in qala fa'ili. Wa wasibal mufradi mislu usul fil hukmi wa syuruti. Wajib diri mali dalam awi dewa warin nasmi masawum tadi. Wajura min sitabi ala de khabat kamu tagi jadi amalan mana. Wa kullu ma qarra isu fa'ili yatasma fi'lin bila tafaduli. Wa kafil sigalil maf'al fi ma'na kal mutakaffafan tafi. Wa qad yudafu ila ismin murtafi ma'nan kama huwa maqsud. Abniyatul masadir fa'alu bi asrul masalim adam di salah satu rada-rada. Wa fa'ilan min babu hawala kafaran kajawan kasyalal. Wa fa'ala lazim sifat ala fa'ulu bi diradin qada. Malam yakun mustabijiban fi ala aw fa'lan fatbi aw fa'ala. Fa awalun lidimtinahin ka abawasani lilladik Tidak fa'alun ali satu masaman khairun masotan yang dipalu kasual. Fa'alat naqalatun fa'ala kasawlan wajadin jayula. Ama tam khalifah lima mata fa'atu nakli kasyuti warido. Wa ghardi salah satu maki sumaster wa qad disatak tisu. wa jadi tasbihatan wa ajmila ismalaman tajammulan. Wasai bisdatan semaki min qamatan garibata talazim. Wa yalila khabinu dawa ma khasitul sini mafutiha. Yang jiwa sing astaghfir madama mayar kaifi asal qadala mama. Ilalun afalatun li fa'ala mas'al maki sansanyan awala. Tidak halun Ilalun afalatun li fa'ala mas'al maki sansanyan awala. Rifa'ala fi'al wal mufa'ala wa biru mamaro sama Wa wa adalah. falatun imaratin kal jirsa wa bilatun daitin kal jirsa. Igo di salat bil tamara wa syafiyatan ka himra. Imnya tasum fa'ilan wa fa'il wa sifatun musyabbih biha ka fa'il jidu fa'il dan di salah satu yakun ka qada. Wa qala kuntu fa'il ghairu ma'tabal qiyasu fa'il. Wa af'alun fa'alan nahu asyiri wa nahu syadiyana wa nahu Wa lajari. falun ala wa fa'in bi fa'al qadam mil jamil wa fil jamul. Wa qalu fi aqlin wa qalu bi isla fa'il qada nafa'al. Wa zinatum darin fa'ilun gari salah sikal masili. Maka srimatul akhir mutaqwa wa min zaitin qasabaqa. Wa in fatahta minhum makanan kasar soros no mafulin Wa bi jumlah wal islasin darjinatu ma paling katim kasat. Wa nabana kana anu fa'idun fatin fatan tahilun. Asyifatun musabbihat bismin fa'ili. Sifatun ismin jar fa'ili mana bi'an musabbihat min fa'ili. Wasuha min lazimin hadiri katiril qalbi jamil dhahiri. wa amal ismi fa'ilin mu'adda la alal hadilati Kasar kutuda. mata mal bi misana wa qawmin dasabah bi temajab. Tarkabi yang selujur ma'aduna al-mansuban tasal. Ya mudafun wa mujradun wa la tajribi wa man suami dakhala. Wa min idafatin tali lam iritahli wa ma lam yakhlufa wa bil jawasi usima. Wa min dhamiril hadiri hatta ajub bi afalan ba'da mata ajuba au bi afil qabla majrun Wa biba. tila afalan sibana kama afalilana wa istibima. Aku mamin ta'ajab tasabi ingkana indal ke mana yadi. Wa fi kilal filan dikit manazim man dasam bi tawassalat. Wasuhuma min disalasan surifa qabla tabrin tamah wa ridin Wa bisa. biri diwasi yudai asala wa biri salikan sabila fu. Wa asid awasat awasibuma yalqum abad syurati atima. Kama sadaru an kana sigada afal jarabi dalil. Abinudurikum gair madukir ala laka salaladin nusi. Wa fil hadal babi la yuqaddama ma'mul wa waslu bil sama. Wa faslu bi darfin au bi fijar mustamalun wal khulfu fi Ini takastab. ma bisa majro-majro ma filani kira mata syarifa ini ma bisa rifa profi anisma ini. Muqarina abda pada corona kan ma'abal corona. Irfa'ani daram wasilun maizan kan makomi asharu. Wa jamtan sina fa'il dawr fi khilafun anum qad istahar. Wa mumayyizun wa kila fa'ilu fi namini imama yaqul. Wa jika masuk subatum tada abar sunai saya abda. Paling kodam sini berapa kali naik mamu dan awal mukafa. Ajar kan bisa sesuai falam yang disalasin kan imam saja. Rasulun mahabbata fa'il dawa in turdaman faqul habada. Wa ulidal mahsusu ayan kana la ta'dil bidafa wa yudul Wa masalah. masmadar papi apa julu bil bawa dunada de mama kasur. Akal takdiri siku menasin mintajim wa akal tadi wa baladu bi. Bila tafadhalu sinimani bila tafdilisin. Wa fa'al tadlu seluruh abada takdiran Allah dan bimin jurida. Wa in magdurin yudafa surita ulzima tadkira wa ayu Wa wahada. tidak dikono mari marifah juga tujuan anti marifah. Ada idana utaman yang kadi akan khawatu kuma bi gurim. Enda pun bitu min sakin falahum kun abadan Tanah muqaddam. muslim ma anta khair wa la ta'ibadi tatimun nasr marada. Wa rafu dairun nazil mamata. Anggo bakilan bagas. Kalau taruh nasi mirafiki Allah bil fadli minasdiki. An natif au kleta beras na tuna takin akun wadan. Anu tapi mutimun sabab wasmi wa bihi tahar. Wali taufiq tarif wa tarif wa lima talaka murbi qawmin kurama. Wa wala tawhid wa tadbiri au siru ma kal bil Wa fakum. nasu misalkan kasubin wa dari bajibi kata dewan muntasib. Ana tu bilang tu nakara pautat mau dia kebaran. Amna hunai ka dan dalabi wa inna tafakami abdus. Wa na'atu masarin kasih wal tasamu ifrad wa tadhira. Wa natu ghairu wahidin idza talafa'ati kan sarif bilai Karena ta'ala. tak mau mulai mana wa marsabi bigarisisna. Wa inna tum kasrat wa takaran zikrina ya. Atau itu yakum ayana bikin bada ta'minina. Wa fa'awin sibin kota amun buram tata nasbana idharo. Wa maminal man tutuman. Wa fa'awin sibin kota amun buram tata nasbana idharo.
warfa awan sip ing kota tamut wira mutada nasib nait haro Wa minal man uti wa na'ti ukil yajudu wa binati yakil. Tauhid binasi abilani semua kita mandor kita bakal makada. wajib amal biasa tabi amal Islam akhir takun tabi. Aku lan kirim semua mamu bila tu tak cuma video minum salah. astamar aidan wa qalifa min amal fi tauhid misra nafilah Wa intu wa ba'da kullin akadu bi asma'a jama'a asma'in lakum majma'a. Waduna kalau nggak jauh mau acimaina semua mau. Wa in fi tauhid tangkul tu dulu amal lanat wa Allah hatta darati man syamil. Wana kita anu sunnah kelan wa sini fala wa sini fala. wa anta kiri damir mutasil bin nasi au aini bapak tamun fasil Ana itu darofi wa akadu bi masyi wa umma wal kudu la Wa yutazima. minata kita laut dunia cim karoran kali kekakali katrici-rici. Wala tila ta damir fi ilam ala bila diusir. Ada huruf qara mata salah bihi jawab kan kana ama wa kafala. marar rafin bihi qadim hasal akid bihi wa qala damir tasal Al-atfu imadu bayanin amunasak wal quratul ana bayanin masabab. Fadil bayani tabun subuh sipahi kotor kostul bin kasibah. Fa'aulan faqila wal maman faqil ana amanatina wali. Faqad yakuna ni munafrani kama yakuna ni ma'rafaini. wa sulhan badaliyati rafi gornah ya gulam ya murah Wa nawi bisrin tabi bakri wa laisa ayyubdala bil mar'i. Atau nasa tali biar binat nasa kasih buyutin masa yang masodab. Fala tu mutlakan biasa maka maka fi kasih pun wa wafa. Ajlalah dum wasbil wala lakin al-makin dun wa atin alas bin sabikan fi lanu tisan sibuan sabitan am hadith Wa biha faladi la yubni madfu'uhu kastofa. Wa bawal dan TV bisali wa sumarta TV bisali. Maksud fi faina kama sala ala la istakara ana sila. Pada biha tati halakuli ala kunu ila royati la ditala. wa biati fi israham sitasya au hamzatin alati ayyan mughniyah Wa rubbama tiala bil wasl wa rubbama wa biati israham sitasya au hamzatin alati ayyan mughniyah Warubama utiana bil muskitatin najatuin kana kufal makna fikat fi yaumin. Wa binjitan wa bimana bala fatin takum iman ko itas bi kholat. Khaira bi qasim bi awalihim wa asku wa idrabun biha idanumi. Rubama qabadi wa widana yufridun tililati man fada. Amisla fi qasdi masana ya fi nahwi imadi wa iman na'yah Wa ulilatin nafyan aw nahyan wala minta nawamrun wa Wa isbatan bala kalakin pada masukaya kalama kunu imar kan berdaya. Angkol biasa ni khamali kala khabari sunnati walam jari. Ana la damir rohi mutasi'atu tafasil bi dominum fasil. afasil mabila fasirat finat bi fasil wa tafal stakid wa udu qafitin nada ala wa udu qafitin nada adfin ala domiri qafitin laziman qajila. Oleh sanjil aja menit kata bin nadwi wan nasri soyu sepeta. Wal khawqatu bama kata wal idla sebab radat. Kati amin zakari mamulut taklihum tik. Kati amin zakari mamulut taklihum tik. wa khatmat bi dawla sabi wa atfal fil alfi yasih wa khatmat bi dawla sabi wa atfal alfi yasih Wa tifalas min subi filin film aksan takmil tasidu syahla. Badala tabil maksud bilum bila wasatan wan musam badala. Mutabikan abadna sin Allah ila kamarakin bidal. Adalah interbinzu isu basai wadana kasim waliban bi isulik. Kasuruh khalidana qabla wa arfa wa khot nabran muda kasuruh khalidana qabla wa arfa wa khot nabran muda Wa min domir hadirat dohiro la tabdilu ma'ihatu anjala. Awita dobatan nang istimala kana kapte cek samala. Wa badalu mujamanil hamdalillah hamda kama biasil mali. Yurtul kullu min afili kama yasil alaina istain yuan. al munada wali munada na'in au ana ya wa aywaqatu ayas mahaya Wa la tatawhid wa tadbir aw yawagiru wala das lam sittini. Walam julid dani wa waliman nutib aw yawagiru wala dalat sittini. Wa biraman bin wa marin wa samisa kesan kaya rafalama. Pada pakis min suara kala wa man qadir adila. Rabbuna sunida min krako prawan wa tikfa sara. Wa bil mu'arrafa Amni ma'arafa min nadamur ta'ala dikrafiqat hida. panudina maqabala qabla nida wal ujra dipina anjutida wal mufradul mangkura wal mudhafa wa sibahun sibati man khilaf. Mana ya jindu wa ta'ala nama ayatuna saitina dahin. Wadam ilmu ilmu alama ahlibun alaman qadrima. Wadna wisataran min anima lahu tuski ka qablana fima. bitar khusus jamu ya wal ilama Allah ya mahki jumal Wal aktsarullahumma bitawidi wa sadayallahumma fi qaridi. Masalah vitamin menada tapi jika melemutkan ala jumnasuan kaya dindalial. Wa masibaka awin sekali sakin masakan abadala. Aya pemasuk al mana sikofafi wa sani baraka yang taqwa. wa ayuhal masukal batu sibayal zamu fi rafi'il adati ma'rifah Ada ikan wa tamakna min ma'in wa ayyuhada ayyuhalladhi warad fa wasfa'al yanfisu hada yurad. Wadu isyarat dan kain fiswa ini kata ingkana tarbu ayu bitul ma'rifah. Fina sadar asin sani wa duma ka awalan tusibu. Fina sadar asin sani wa duma ka awalan tusibu. Al-munada mundafiya mungkin wajal munada saif dilakab tiap wa fatun aw kasru khafun yastamar fi ibn umayyah bin amal mafar Rafini da abati umati arad wa
waksir awif tawa minal yata iwan asma'ul jamatin ida wa kullu ba'dima yakhusu bin ida lumanu namanu kadu wa tarada Isabi musawa min qabasi walau hada min asulasi. Fasafi sabi dikuri fal wala tasbir fi wala tasbir fi dulu. Al istighosa idas tuhisas munata khufidu bila bimaftuhan kaya al murtado. wa ftamal ma fi ingkar rutaya wa fi siwa dalika bil kasri wala memastikan akabas ali wa min syururi jumuta ta'jibin oleh Anur gahmalu mana dan iman dengan ukara lam idala mau bima. Ayunda bal masul bil ladhi sar kabira zanzam ya liman hafa. Mudal mandu min wa mudal mandu bu silbi al matsluha ingka nam silah hutif. kata-kata min lebih kamal min silatin albirihan wa syarahat man awli qawlihi menjadi yakun fatu bi wahmin la bisa Wa kifan jil sabtib inda wa syakal madawal halakazil. Wa qailun abdaya abda kaman fi nidaya dasukuni abda. Tarhimane di akhir bunata kai suafi mada aswada. wajabihan mundalakan fi kulli ma ulisa bila wala tikadru biar bir badal dula tarima wa min adila qatala Bila rubuh ayat kama kalau dina itu katun asna di matam. Wa ma'al akhiri dalal wa ma'al akhiri bila tidala inzidalaina sakinah makamila. Arba dan faso itu malu kufi wa yan wa ya in bi ma'adan kufi. wala juzati min muraqabin wa qal tarfimu jam'an au wala juzati min muraqabin wa qal tarfimu jam'an au wala juzati min muraqabin wa qal tarfimu jumlatin wa amrun aqal wa inna ida badaat wa utifal badi asami bima fi ulif Waj'al ilam tani bima baka mana kana bala akhiratan tumima. Aum suatan fi kusami mustaqbala qala fatam wa kama qabala. Aum suatan fi kusami mustaqbala qala fatam wa kama qabala. Aum suatan fi kusami Wa qari ma tu akhir jaza wa akhir ma atatif ka kafruza. walati rodul khumudunani damal midaya sulkuna itu hukamata salit disajikan dia itu naya kayal fata bi syirif dunia Faqad yurada dun ajil kamislina min akhawna badal. Paling wajalu ilam tanwi. Waj'al ilam tani bima baka mana kana bala akhiratan tumima. Fakul ala awali. Fakul awali fi samutaya samu ya sami ala sami ya. Wal tazimi awalika fi ka muslim wa sawi sulasani fi ka maslama. ila ma'al afladi Wali tirorin. walati rodul khumudunani damal malini daya sulkuna muamada itu salit disajikan itu naya kayal fata bi syirif dunia Faqad yurada dun ajil kamislina min akhawna badal. Tadir. Wal ingro. Iya ada dua tiga iya kau seru anak huna semua hadirun masjid Rajab. Wa tu afin dalian sumu maswa wa satul fi al zama. ila ma'al adwilati awita karori kata guma ya dasari wa sata iya wa asad wa ansabili kasiman qasan tabat Wa kaman hadarin biya dalam beberapa itu nakar sila. Asmaul afal wala fad mana bang fi dikasih tamu wasun fi wa qada wa ma. Wa mana fal kamen ka surah wa ru ka wa hayha tanazur. wal fi'lu min asma'i alaika wa gadaduna kama ilaika kadar wajah balana sebaini wa yamanil hudama siraini Wala nabi matur amal ilaha wa akmal di kalama. Kata kahula taman sukra wa zul dari daro. Wahkum bidang kira ladi yunawan minhu wa tarifun sebab bayinu. Wa bi khutubi malaikulu minus bismi fil sautan ja'alu. padahal di astahi kayatan kakab wal zambina naw aini fawa qad Mantakai dari kira takai dibina nani makan nani taban wasden ma Ya tidak ada kaya kalau benar syaitan iman kali ya. Ya tidak ada al wa yaf'al ada kalau benar syaitan iman kali ya. Musbatan. Syaitan berkesan sebab kalau patu maka pala. Wa qari ma tu al jaza wa akhir ma akatif takhabruza. waskulu qabla mudmarin lahin fi macana samin taharukin Wa ketulima maratifana wilala banyak pun fa'il fil alif Fajal min huruf yang dari walu saya. Waktu tiba kuat tidak disirat tagaran timari. Waktu tiba kuat tidak disirat tagaran timari. Wahdif min rafiin. Waktu fumin rafiatan wa fi wain wa yasakin mujanifin kufi. Na usayna hidup kaswa kaum musyain walam takis musawiya. walam takau khufid khatan ba'dal alif lakin sadidatun wa kaswa wa dipanjit qabla ma kita firanilan lilin nasi senida Wajah kafi kata saya wa ordul asin sanian lain kulit. Pada tidak ada tahafi wa memang jika mana semua kedua. Mantunan dafatin alif wa fan kama taqulu fi kifan kifa. mana yang syarif asyarfu tanwinun atau mubayyinah ma'nan fi yakun ismu wa kana kita nisi melakukan mana syarfala dia wa kafa mawaqo Wazaida falan fi wasmin liman amira bi tani sanatin. Asul fi fali atas wa asul fi fali yang fasila. Wal gana ardul ismiya ka arbain wa ardul ismiya. fala damul qaidu li qawlihi wudi fil asli wasfanin sirrafu wa jalun akhirun apa masratan kajanan laman a Kaman adud ma sunna kala dinas na wasalah tabaqar. Awasun mas sulasin kahum min wahid la bayin falulama. Wa qul jami usbihi an mafa'ila awil mafa'ila bimani kafila. wada tilalin minhu kal jabari rafan wa jaran ajri kasari wali syara yula bi ajal jami sabani tata umul jam'i Wa bihi sunya au bi mali bihi fal insrafu manu ya. Alam nasr fa muraka patar ki pamah dino na 3 riba. Kada khabisa dal falana ka kutufan wa ka asbihana.
ketemu anasun bi'in mutlaq wa syartu man il arif Fakosarasi akajura asakar ayatis mamratin asmandakar. Fakosarasi akajura asakar ayatis mamratin asmandakar. Wajani bilatimi. Wajani bilatimi tadkiran sabak. Wajhani piladi mitadiran sabak wa ujmata ka hinda wal manaf ajizan tajroin wa ra'in walakam jarum mudhara kata kedua seni gosu fila awal bin ka'mat wa ya'la wa may yasiru alaman min bi alif sitat ini hakim fala syai'un Wal alam nak syarfa ini dimaka parita kita oka soala. wal adwa tarifa man sari da bi ta'in qasdan kabar wa fi lubat al fa'i fi rajan sikan sumaila tamim tasib wa in alas min khalasin fin nun utif tansibu an sabitan namun hadif wa may yakun minhum mangkusan fa fi rabbina jasawarnya Wa itiran atana sunsuri dilmani wal masyru qadar yang syarif. wa bil fi'lir kamu dari an ida nang sinan ajin kala ajizan tajro idwar wa in takun bitilin wasif wa in tawala yaqum baru asatu rajul mutakam bila hadar fansi fi wa rafa safifa ta'ita fi fa min anafa wa mutarid wa badum amala an hamlan ala ma ukhtiya haitsu istahaqqat Wa amala nasabu bidan mustaqbala in syadara wa fil badu musalla. al qablahu nas wa ida dan bimbayatina fa amma laula wala ma kama yakun amana Bainala. Apabila wala cari idara anas badan menutim lafa'na murad amru fabadan fikan hatun idmira Kadaka pada awidanya seluku fi mudhiha hatta awila an Wa bada hatta kada ilmaran hatun kapsuta tata suradajan. Tilu hatta halan amal bi fanasi sabala abilanin si wa kada bi anna fata'in min latin badidon abilan Bapak dapat. Jawabannya final tolak. bapak dapat jawabina dalam mahdoina wa satahatun nasab walau kal fa itu fit mafhum kala takun jadu wa tatiro jaza wa pada bi nabi jasmanin tamit in taskutil fawal jazaa'u Wa syadda jasim badana yin ada ing kabala ladina takhar binya ko. wal amr ingana bi ghairi fal tanzir jawab yusmala afilu badal fa ikra janas ingkana sima la tamingan tasib wa fil hadal babila ikota mamamu luwa sulau bil zama In alasmin. wa in alas min khalasin fil nuti tansiban sabitan namun hadif wa sadaqatu an wa naskun fi siwa ma marofak bal minhum ma adlu Awamilu jasmi bila wala min taliban jasma fil bilia kada wala malama. ajazim ina mana aina isma ay semana wa hasbi ma kal mabaki atawati asma la ni ada dina satun kutuma ya jaza wa jawabun sima wa madiyani umudari aini tufi ma umutakhawli Wa bada madina wa kal jayasan wa rabu adam dari mahan. wa tum bi fasman jawab saban yang dalam jail atarul faidah faca kain tajib dalan mutafa'a wal fi'lu min ba'di jaza'ina tarin bi fa'al wal alif bi tasrisin qamin wa jazman anas kun li fi'lin istrofa aw wawin bil Wa jumlatain syadda yukni ajabin kau tulim wala sekojati ini lemana buim. Wadid lagi dengan senja wa ma'akar tabang kadang wa inda wala ya qabu wa inda Badif. wadid ladat lima isat yang padang jawab ma'akar tabang kadang wa inda wala ya qatlahu barwasatu rajul min bila hadar rubama rajia fatul kutam satrun bila satrun bila khabar muqaddami faslula ulau harfu syartin fi mudhiyin wa yakil ila mustaqbalan Wa yakili teso sepil pelikan lagi nala ana bi kata tarin. wa inda darin ta'asil khailan madina la fataka amma laula wala ma kama yakun min fi jiti hawjum kafi maqad bil faqala fi nasri dalam yakun qaulun ma'aha kabida laula walau mayal zamanil ibtida idam tinaan fi wujudin Wa bila abada tajidam siwala ala wa uliyanar fila. Fakad Elias mengkirim dari kulli qawl zawjin ma'ahari ibaru billadhi wal alif wal lam min naba'an fi kasatun makila akhbir an billadhi khabar an billadhi wa fasidu sa'idu wa la famuti tamilah Namula didarab tu zaidun fada darab tu zaidan kana Wa bila dini wala dini wala ti abir murayan il faqal isbati. qabul ta'in wa tarif lima akhbar an wa naqad jima kadal gina an ba'jna bi abi mutani santafari marau baru nabi anna ba'di ma yakunu fil qata qadama insyaka syukur silatin min hulial kasau diwakin min maqallu Wa yakun marafa silatu adam meragai abina wa nawasal. ala dadu salah satu beta yang sana fi adi mahadun madawara ajizan lajru nurain walad kahim cara mudharab amiatan fatalatu fa amiatan bil labdi nasr qadrutif wa hadatul wasilan bi asr muraqiban ko sidama Wa qala tani syida sarawasinu bi antami min asra. wa ma gurina wa hida ma ma falta qasda aqul manani wal manani badali ihsan min wasikum Wali salah salah satu kesan bainahum man rukibama wa kutima awliya sunata sanatai isna wa awliya sunata sanatai wa asyara isna idaun syata sya'udakara wal yali bi rafi warfa bil alif wal fathu fi jusaysi Wa wa man yujil isrin abdi sinabu ajin karba ina. wa ma yazim murakaban wisna man yuzza ishna tasawiyanuma wa in difadatan murakaba yaqal bina wa ajum badirufa wa sumida sunani fa ma faqala asaratun ka fa'ilun fa'ala wa timu fi ta'ni sibita wa mata zakar tafakur fa'ilan Wa ini fi badala di menubuni itu di wilayah selabatin bayi berjalan atau selamat aku faham jalan aku mah hari dan wa
Wa in arata min susani ismaini warqiban fajib bitaqibaini. Afailan bi halatani adi fi ila muraqabin bi mantan yafi. Wasal al-istingna bi hadi asara wa nahwi wa qabla istinab Wa bil fa'ilam min adlatat bi alati qabla wa yutamat. Ala dari salah satu Kam ka'ayin. kam kain kada kam mais bilas kami musim maya sa isin kapan sasong kama ajizan da curwa mara in wala kam jarmin haro Atas mulas man wakata min wa alamin ajid wastamilan ham biran wa asyara mi akan kakam rijan amaro. kakam ka ayun wa kadawiyan tasib kam yujudaini obi silmun tusib. Ikaya iki bayin maliman kirin jo in anu bila fi amina tasil. awakani kima memang beri memang warna hakul melakukan asbian apa manani wal manani badali ilfan ini wasikun hendak Wa ini kuliman qala atabi tumana wanu qablatan sana miskinah. Wa kuliman atat pintu mana wanu qablatan sana miskinah. Wal fatuna sun wasilita wal alif biman bi isrida bi nisbatin Wa wal kul manu nabamani namiskina in kala jaka minukan fotona. wa intasif kala bimala dari wana di rumah nafi nabi narif alamah kanum babi wan in ariamin atim biktaron Wa alfan salimah fi masuran udalun kilan buhaya nagasan. wa yurada Taknis. Ata'nis alamat ta'nis ono alif fi asami qadaru tukal katif. wa yurab takdiru bid damiri wa nahwi karoti fi tasbih. Wala tali farikatan faula asran walal mi fala wal mi fi'la. kada kami faluna matali talfar kemin bi fasudu fihi amin fa in ka qatil da'i masuha wa libatan batan tani Wa alfu ta'nis datul qasri datul madina unsal guri. Wal istiharu fi mabanil ula yubdi wasnu uraba wa Wa tula. martawa sunu fala jama'a masran aswatan kasab'a. apa hubar semasi batar di krawasi sabal kufur ada kahulai taman sukra asuli warhati dar Umat ya afalu afila salasana ka falalau. Summa fi ala fulula faula wa fa'ila ufili yang Wa mafula. mutlaqalani fala wa qad mutlaq fa in fala wa ita. al masulam dulu idas minis kajaban kalau khatana kana dan minis dan nazirin kalasaf kalin nadiri suku to kasih dikasih tohiri Lifalin wa falin fila jam'i ma kafilatin wa fulatin ahduma. Wa mustahaqqa qabla akin alif fal madu fi nadiri. Kama sari fillah dikat budi abiyam waslin karawa wa karta'a. wala adina nabi dzaka dan bani kal hijab wa kal hijab aku sudah dimadi tirai macam alaihi wal ausbi hal fi yaqau Kafiyat tasniyatin maksura wa tutuwan samu matasihan akhir man kusentusan ajal huya ingkan asal satin bertakiyah. Adalah dia asluna wal fata wal jamidu ladhi umila Tinggal kama. datul lafaz wa wanil alif wa aliyah makana qablu qadulih. Fama kasar yang sunya wana ilmu kisain wahaya biwawin awahum jiwa berman dukir sahih wa masada ala nagin dusi Wa hadibna maksuri fi jami'al hatim sana fi takamala. Wal fatwa abdi musyiran bima kudif wa in jamata wa bitain wa Wa ala. alif alif qabla bi tasniyah wa ta'id tarjimah taniyah. wasalimal ayin selasis malan isba ain faudina syujan sakin raini mana sumbata mutataan kita ilmu jarada Wasakin taliatal bil fatihah au khafifu bil fakih fa qala la qatrawu. Wasakin taliatal bil khatfi au khafifu bil fatih fa qala qatrawu. Ramanau. Wa mana wijbana nahwi birwa wajibiyatin wa sadaka suci. Wa nadiran atiran gara maqatan tu auli unasin nama. jamu tasira firatuna furutuna firatuna akal jumakila abadu dzubika salawat ya fikal jin wa jaga sufi Falisman sohan ana nafulu Falin isma sohan ana nafulu falilu ba isman adun ja'alu. Ulun linahwi ahmaro. Ingkana. Ingkana kal anaki wa diraifi matin wa ta'nisin wa atil asufi. Wa gira ma'afulu fi mutarib min asulasi imam bi apalin nyarit. Pagoliban itu filana fi tuhan kalau sardana lima siwa dan sibani lima lagi holat tiga di awali Wal jamu fi fa'ila fi al musahibatati fi aw ilali. Ulun linahwi ahmarin wa hamra wa filatun sam'an binabi. Wa qulun isunul bait bimat kajita qabla mi wa qulun isunul bait bimat kajita qabla lamini laran faqat. malam ida filana jalalif faal jamal falatin arif ana hukum berawali fi lawan loko jadi sama Allah Wa nahu ramin tutiran fa ala wasana kamil makamalah. Falan limasun ka qatilin wa jamin wa halikin wa mayyitun. Lipolin iswan sahalaman fi ala wal watu ifalin afin qalalah. faalin falima wa faila wasaini nazirin azila filum filu fulan wa filu dan faalin falima faila wasaini nazirin azila filu Wa misluhun. misalul faalun fi madikra wa dan film alimnya manadara Falun falatun fi alunahuma qala fi ya ilmu minhuma. Wa fa'alun aidan lahu fi alu malam yakun fi lam yitilalu. Aw yakum mutabana mislu fali tu tawa film ma'afulin qafali. wa fi failas faalun wa kala fi insau aidan itarat asal fi sabi takru fal wa tasasulul Abisul fanata wa samu fi nawi tawan wa tawan tantafi. Wa bi hulin failun nahu kabid yukhsu buliban kadaka ya Fi tol. fali nisman mutlaqan fa wa fa'ala wa li fa'alu filanan wa asal. haidin asadan faila sadaqi wa rima masalah wa falin sun Wa faila syafi'utin. wa haidin Wa syafi'utin. wa syafi'utin apa imama doha wa gurma
Fasafitun kama doa goro wapala figurina. Afilan ismi failu baru malal an itu Kalau karena fa'il fala wasana kamin wa kamala. Wa naba'an wa fila ufil mu'alaman wa mud'afil wa guru. Fawailun li fa'ilin wa fa'ali wa fa'ila ma'ana wa kaili. wa haidina sedang qawla wa sala kaifa rifna wa sala wa bi fa'ila isma fa'ala wa shibhu tadayya muzala Bil fa'ali wa fa'ala cuma sahra wal atra wa qad tasba'a. Bil fa'ali wa fa'ala cuma sahra wal atra wa qad tasba'a. Waj'al fa'ali ya libiri nasab sididakal kursi Gabi fa'ali la wasibin tika bi jamma wa gabi fa'ali la wasibin tika bi jamma fa qasala sartirako. min gori nama ba min khamasi juri dala kana fi biqiyasi rabbi ismi bil masjid qad yustafiduna wal Masa ta'adir fa itu cuma lam yakulainan isrotal khotama. wajina watamin kemustaqin azul itfi final jami fa kauma Wal mimu alamin jawa zul baka walam yuwal yamin siling sabaka. wa ya ala wah ijamata maka hazabun fa wa hukmun dina wa habar bisami an dhahara an rahidin wa suratun syara Atas gir fa'ilin ja'ala sulasin. khairu fi zaidin saran dan min badi apa yang jazakarana Atas gir fa'ilin ja'ala sulasin inda sawtahu nauku dan fi qada. fuailun wa fuailun lima fakat sali tidak menjuru Wa mabili muntar jami sirbi lam amsilati tasgirisir. wa jaidun ta'wida pada taraf intana pada fi iman ada fa haidin an kasi kullu muhrikat ahrika bila ilazima Jadi batas kiriman kabil alam tati insin amat tati fatun hakam. Itu batas kiriman kabil alam tati insin amat tati nisar. Itu batas kiriman alam tati insin amat tati fatun hakam. kada kama mata apalin sabak wa mata sakrona wa mafil Wa alutani saya semuda wa ta'um pasirani uda. azal mazid akhran sabi ajzil madafil marakabi وهكذا زيادة فعل من بعد 40 جزاء فرنا Apa fi sulama ta'ala ala tasniatin aja metasihin jala. wa alifu tani sidul qasmata zada ala arba'atin la Wa inda yasbuta tasgirin ubair khairi baina lubarakati la lubayiri. Fardul yasin sani ala man kulli fakin akan saya wa maka tusibu wasyada fi idin wa idhim jami'in tazam yatuni wuli Walim sani matu masih tujual wasfan fa antan kiri la yusalu. wa kamil mangkuso ditasrini wa kamil mangkuso ditasni wa kamil mangkuso fitas dirima lam yafi birota salisan kama Wa memintar min syukur tapa bil asli kalau tapi yanin mitawa. waktu yang bitat tayi semasa beraman anis mari selasin kasin Assalamualaikum tayyir adalah sikat sahabat kasat jadi apa kerwa khamsi Wasa dator kuntuna lapsin wa nadar lahaku tapi masulasian kasar. wa sabaru sudut lati wa jama'al furu'i min hatawati Nasab yaan kayal persiyadin la sabakul matalika surajab. anu selalu mahawal mata tanisin amadat ali tasbita perintah kum dadla udasan misalkan halfu wa muhabbatu Bismillah murhiki wala asli maha laha wala asli qalbun yutama. wal alif al jaiza arba'an azil kada kayal mangkusi komisal ujib Wa abu fil ya rabbi ana min qalbin wa atun qablu salihinyain. wa aulil dal kami fitana fila fulun anna mafsarafin akila fin madmi aw mahiru asdira fi ismail Wa madmi nukhain fathu sayni ya jibar tutuatan innahu anhu kulit. wa alamat tasniyatik diblin nasab wa mithlu dafi jamitas Wa kitin nasab saminawi taibin uti wa sata'in makulan bil alif. wa fa'alatan fi fa'ilatan ma fa'alin fi fa'alatin utin wal hakum alim lam yariya minan misalin bima ta'uliya Atau mau makan akal tawilah kata makan akal jaliyah. wa hamjudi matin yunalutin nasab maka nafi tasniyatin ang tasab Mansur jadir jumlatin asatri ma'arfi fi amasin wa lisanin tamama. tidak fatan mabata bina au malat ta'rifu bi tani wajab bima siwa dan kau salahu ta'fil kasitu mita'a Wajur biratila bima wajur biratila min hutu jawasan ilam yakuradu ulif. fi jamani tasfiqi aw fi tasniyah wa hakum majburin bi hadi Wa tawfiq bi'ain utan wa bin ta'il wa gunun ahli wa yunus apa fata. Allah bisani amin sunai zani hidulin kalawalai wa yakum kasyiatin wa khairu fajruhu wa haduduzin Wa wahidatu rasban bil wadi ilam sabi wahidan bil wadi ain. wa ma fa'ilun wa fa'alun fa'il fi nasabin agna an ya Wa bera fa'il masalah wa bera masalah tahu mukarrara ala ladhi kalau menutu sira. al waqtu tanwani terkati fatahani ala kawakan wa tila berkati kita aftaru dan sayfi Wahdi di waktu waktu dari sudah tahu berada di mari. Wa asbati idza munawana nusib wa laifan fil afin wa kulit. wa hadfu yal mangkusi ditanwini malam yunsab aw lam tubutin Wa falama biditan mini bil kasri wa fi naimurin jumrat di adubi. Lalu akan isinin harfi sakin atau raimat harfi. Kau asyumi dengan kaafif dan kamu dengan fi afika atin muhabba. Harokan wa harokan kalau sakin layah, sakin tahriku layah bila. wa naklufatin min siwal mahmujila ya rubasirun wa kufin Wala aqala kliyun dan dirun tani wa takafil mamujira syamdani. Fil wafitatin si ismi abil ilam tu misayin sahusin. Aku lada fi jamin daswa man dahwa rizan dasnya. Biasatan dia film wal bihat akhirin ka atiman saal. walisa khatman min siwa makai au kayyim majman Wa farwi ma bil marwa istiwa min curadu wa ma bil istiwa min curadu tib alif wa ali ala indaki.
وليس اسما في سوى من خبر باسم كقول قدم قدر وسمى بدل حروف لما له قد فقل أمله Rasulullah berkata tahbib فصل بالهائز أجز في كل ما حرك تحرك بلا إلازمة Rasulullah berkata tahrim bina uti masadafil musdamis tusina وربما أتي لفظ الوصل ما للوقف نثرا وقسم Dimana alil falam dalamnya bicara wa min kadal waqi minul ya khala. دون ماضي جمشيد عليه حتى سماع بنا فإن تكن تربع دسا من سكن فوق فواد وحسن حسن kata kata liya iwal fasudu bir harfi nama akan jadi hadir kata kama yali kasun au yali talia kasun au sukunin kecuali Kasran fasula kalafasin yu'at fadila maka mayumil lamisad. Farfa isara yakul mudar ingkasin au ya kata tak kufro gana me kufu badam dasi au bada harfi ini kata itaku malan kasra ayas kini sira kasri kalmu ba imir wakafu mustalin waro yang kafu bikasir waka guriman Wala tumili sababin la tasir wa qalbu qad jumayan fasil. apa dama lu tanah sebelum ada insi wa ada batalan wala tumin malayuna dama kunan duna sama igoren nama ora wal fathah wal kasra asusini minawi wal fathah wal kasra Wal fathah qabla kasirain. wal fathah qabla rasul fi taraf amil kalil aisar min tufakulab kata lati talihi hatta anji fi waqtin idza makana biru alif Tasrif haruna ismi nasr bi bari wa maswa ma tasrifin hari. wala sada nang silasin kabila tasrifin siwa maghira wala sada nang silasin ira kabila tasrifin siwa maghira Wa muntahasmin. wa agar akhir sulasi tawadu wasir wasita sini sani taum wa fi ulun umila wal aksu yakili kostinta si sofilin bituil Wa ta'udu masir sana yamin fil sulasi wa jana udumin. Amantaha wa arbani jura ini zakti nasir panabo semua cara tunubain falal wafilun wafilulu mafialan fulun wa ala fa'alan hawa fa'alallah kata fa'alilun wa filalun wa ma goyaro li zaidi awin Wala naksa ko inya gamba asuladi la jal yang zaiti mislata tudi. bidene fin qabila sulabi wasni wa zaid bila zaid fi fa inna difadatan mulaka fa yaqabina wa ajun mutirufa wa yaku saidu tifalasi fa inna difadatan Wa Ada dhaifin. film ida sebagai karya cakar mendapatkan fasduki wa yaku saidu tifalasi fatsala fi wasin wal asli wa komputasi hurufi sumsimi wa nahwi wal fulfu fi Kali kalam penafsira min aslaini sawabayatun bi ghairi maini. wala kada wal ilam kama ma fi wa ada jatuh falan juga dari bahasa mana kata kamsun akhir badali aksar maharfan wa radif kata kamsun akhir badali aksar maharfani rabdu radif wa nunu fil akhiri kal hamzi wa fi nahwi goton farin asolatan kufi Wa ta'utani siwal mudarah wa nawi istifali kam tau'ah. wal hawa kan kalimah walam talwala mufil silatul mustahira amna ziyatan bila amna ziyatan bila qad sabat hawa mirwa min wa yakhlaq Fasul visi tadi hamzat wasili wasili hamzun sabikun nas butu ila tuktihi katas butu wa wali filin matini tawa ala aktaro min arba'atin nahum Wal jala amru wal masdari minhu wa kata amru sulasi kasawam dengan buddha. atas ini sini dengan singa asmain wa abdi tawatan islabi liman yang sudah tahu mata fil islam ya syahdu al ibdal akhruful ibdaliha tak tabu jafa abdil hamzat min wa ya akhironi sura alifin jida wa fi fa ilma ila enam Wal taktuki mantu jida sarisan wilayah dia menyurapi misikal kala iti. kada kasani lai kana madama kala kaja min aifa aftaru dah saya fi inna wa fi islam riwayatan suil wafat wawan wa hamzan awalan wa wawi rufi bati garis ibu falashud Muhammad danib tilsan yal hamzaini min filmatini yaskun ka akhir wa tamim Yukta isyrada min apatin kulib awan wa ya'an surakasin yang kalib. bil kasih mulakan tada wa ila wa fi malam tanazanatan ada kaya melakukan sawaban wa san fi san wa ya nikub asri awa ya nikub ahifan kasentala aw ya tasikirin biwa indak ala fi akhirna qabla ta'lan ji au ziyadati falan ada ibn rawaw Di masir mutari ainan fi alminu sayin kaliban awal wal. jamu di ainun ina sebakum bidal ilti aswan asahu fi alim fi al wasm wal lam kayfiyal wal wawu laman ba'da fathinan kolab karam yani urdo yani wa wajab dalu wa min ba'da min alif wa ya kamu pilih Wa tidak jarum makum misan kama yukalu yumin inda jamin ahyama. wa nasrabu ma rajul ta'ala fi lana fi dina ma kabita kita ibani min kama bira kata ida kasabana soyaro wal wa in aku anani fula wasafata kawil ajani an yulfa faslun fi ibdalil wawi min al ya min lam falas man atal wawu badal ya in kata wa bulikan jadal badal La sija alam fulawas wa kon koswa nanti layak pa. asna fi istimail wa wal ya ila akhir yang fi sabtu min fasalam min atu dinar ya wa Ina ulah cerita darah nasbatan memitim. mewain ayan kita hari Bibi. Iya pindah fakta min ta'al wa salam wa tu'al. Wa iya pindah fakta min ta'al wa salam wa tu'al. Faya amin wa waqifana. Ya ada wa libana muti masya tamu tan gari makat bersama. wal
biwawin awayan bitarikun nulisil alifan ibtil ba'da fathil mutasil. In beri kata liwa in sukina kaf ila la beri lami wa yala Lalu bisa kini gari alif ayat ini stasiun biar patulif. Asa aina falina fala da abin ka ayadi ma'amala. Ayya bin dafalun fal wa in wa in salamun fal alam du'al. Wa in li harfan dalil lalu stuhik suhik awal wa suhik awal wa sukat yahik. wa inu ma'akhiruhu qad jidama wa inu ma'akhiruhu qad jidama yakusul isma wajibun an islam. Maka belakang memang minuni ida kana misalkan kaman batan bida. Pas nufi nakli harakati rasa kini qablaha inna sunisa lisakin sabri tarikan jilin aja nafi kabil anan yakun fi la tajbid wa la tabjada aw ahwa sabin ulillah Wa mislu fi'lin fi dalil asmu doham dari ma fi wasmu. Wa mif'alun suki kakal mif'ali wa aliful ifali kastif'ali. Anjili dalili awli wal tajami wa binakli rupa ma'arad. wa mali fal mana ka min nakli fama kulum bihi an qamin nama bi ma sinan tahsu bi wa hima yadil sahar Wa suhik khilma fulamin fi adawal ilam tatakarul ajwada. Kata-kata wajah ini jalbu ulumin bilwawil lama jamin over dinya Sa'ana unu yamin kono fi nuwami wa naunu yamin sududu numi. pas nufi dalil fa'il fi ali fa anzulni fataqi fi alin rasada fi din amina ta'ala tadati ali rida isru bagi fi dan wajib wa takin dala bagi Wasul fi khati fa'il amri wal mudari'i fa amran aw mudari'in min kawat bi fi kaidatin takatorot. wakaf wa hadfu hamzi afalas tamarofi mudari'in wa binyatain Jadi mutasidi. badal tu bidali susu milawa kena pikirin hawa karanu gila. al idghamu awal mislaini muharrakan fi kalimatin gila kamis li surafi madulun wa kidan la badu la kacusun wa la kasusu Wala kalian wasada fil alil wa nahu fakun binakli fakubil. wa hayyaf wa dagim duna kadar kadakan nahu tadajalla Kalau ustadar. kita ini itu 3 juta sarbiya la takata fi ibar. Fasoka sumur wa biasakan kaum itu dari sekarang nahu halal mahal wa fi katsimin tajir kufi Wa faqa afil fi ta'ajub itu simatu simi itu kama aidan fi Wa halum. ma bijami ini tukut kamal natman ala julil buhimatis tamah. Masuk min al kafiatin wa soka bada dagina bila sosok. Wa ahmadu wa sallallahu alaihi wa sallam.